Цхьайолчу хенан чохь Адваул-Баян олуш долу Дади жайна доьшуш, хазахетий гӀадвоьду со. Аяташ схьадостуш, цхьадолу къамел цул хьалха цхьаммо дина ца карадо суна. Масала, хӀара аят схьаэцча, оха цхьа а элча я пайхамар ма ца вайтина хьол хьалха а, ша шега доссийнарг цо доьшучу хенахь, шайтӀано цу юккъе шеконаш туьйсуш бен. Дадас и аят схьадостуш аьлла: «Кху аятехь лууш дерг шайтӀано шеконаш туьйсуш хилар ду ладугӀуш болчеран лере. Доьшуш волчунна туьйсуш хилар дац. Кхин хьалха цхьаммо а аьлла дацара и тайпа хӀума и аят схьадостуш». Кхечанхьа аят схьадостуш Дадас аьлла, цу аятехь лууш берш бусулба нах бу аьлла. Китабан охӀла бац аьлла. Шел хьалха Ибн Касирас, Ибн Ӏаббас нисса дуьхьал догӀуш дерг аьллашехь. Ткъа хьекъал тӀекхуьуш хӀума ма дац иза. Ибн Ӏаббас аьллачун дуьхьал хӀума ала мила ваьхьар ву? Мел доьналла, Ӏилма, хьекъал, ша бакъ хиларх тешна а хила веза стаг, и тайпа дерг олуш хилча. И дерриге а дӀаяздина а ду, долуш а ду. АллахӀа къинхетам бойла цунах, вайх.